Karbi Anglong along puthot soluk sodak atemon kejapthu. Bokajan along AASA atum sonphli aputhak kachesong. Lahorijan Bagan arlo along kekim prok ahem kipridam. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Honthe meme DNLA risim kangtang kachesong asong atum Bisu Dima Katalon adim along hele ke-ap ahut DHD asong jabarim pen banghini apran kedam lapen inut areng keso. Kedamtang Arkoi niphai 27 arni Dhansiri Police Station kaparlo Kharnai Disa arong along Bisu Dima Katalon ahut honthe meme DNLA klempar asong atum hele ke-ap ajok Dima along amat banghini abangphu abangphi mate DHD asong japo barim Amit Nunisa pen Alta Maibongsa atum apran dam nanglo. Halapu Asif Phonglosa pu inut ariso abangke ahir ingtangrak pen areng sonanglo pusi birta ripdunlong. Kachinidun ateng ke aningkanvang ason thakthaksi peningkan lethot ame Dimasa akhei ajutang Bisu Dima arong aje katalon pon asonsi Kharnai Disa along ta alir acham pen talon ponlo. Sitame ajo porphai 11 malom honthe meme DNLA klempar asong atum risim kangtang pen katengkheng damdun ajoksi kopai kelangno pen alanglitum apran dam nangjui. Komat asong atumsi bangso asai keklemlo ma non amat ke police pen klardak pangthekpon thekthelang. Sitame DNLA asong atum aphansi kahonthe padopon. তেতিয়া খাৰনাইদিছা গাঁৱতে বিচু ডিমা ফেষ্টিভেল মানি আছিলোঁ। তেতিয়া আমিতো যে গম নাপাওঁ, আমাৰ লগতে মজাং জনী কৈ কিনে গান কৰে। তেতিয়া মই এই মানুহজনী যে মৰিছে, তাৰ লগতে জুই ধৰি কিনি, ডাঙৰ জুই এটা ধৰি কিনি বহি কিনি ধেৰ মানুহ বুঢ়ীবিলাক বহি আছিলে। তেতিয়া এইটো যে অমিত মুনিচা, এইটো কাঁহীত ভাত লৈ আনি, "বাইদেউ, মই ভাত খাই আছে, ৰ'ব, 12 বাজিলে আমিও গান গাম, আপোনালোকে অলপ বহিব, মই ভাত খাই আছোঁ," বুলি ক'লে। আৰু খোৱাৰ পিছত সেই ভাত খাই খাই ঘূৰি ঘূৰি ভাত খাইছে। হাত ধুবলৈ অলপ দূৰলৈ গ'লে, তাৰপিছত ধেম কৰি আৱাজ এটা পালোঁ। তেতিয়া মই ভাবিছে, বিহুৰ পতাকা জ্বলাই আছে, তেনেকৈ ভাবিছোঁ। তাৰপিছত এই মানুহজন যে মৰিছে, এইটো টিকাত দেখুৱাইছে, "অ' বাইদেউ, মৰিলোঁ, মৰিলোঁ, মৰিলোঁ," বুলি কৈছে। "কিয় হ'ল?" বুলি কৈছে। মই ইয়াতে গ'লো, তাৰপিছত যেতিয়া মই বিশ্বাস কৰা নাই, মই চাইছোঁ বৰফ ওলাই আছে। তেতিয়া বৰফ ওলাই চাইছোঁ, অলপ দূৰত এনেকৈ কৰি চাইছোঁ, এনে Jongdam me kedamtang ningkan 2017 aningkan ahut sitame DHD C-in-C abarim Pranab Nunisa pen Nilendu Dimasa atum aphanta apran karmuji aphan kabor-i padoponlo. Halapu kedamtang Arkoi niphai 26 arni ingdeng 72 India Republic Day katalon ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kapangnakpon Karbi Anglong along klempar asong do-an mate UPLA, KPLT, PDCK, DNLA lapen UPRF atum pen Central Sorkar angbong kevangji Karbi Youth Festival aphrang aphrang angdung kiti alamdon kachetokji angroi thepik pu pangdakpondet aphi ta Karbi Anglong along lapuson vi palangbung nangset soluk sodak atemon nangkedothu abangke manghodun meme. News report Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Kedamtang Arkoi niphai 27 arni adap porphai 11 malom pen Tulbalijan NH 39 atovarpi akung along All Adivasi Student Association of Assam Karbi Anglong District aro atum patirpiponsi sonphli akemang aputhak kachesong asai kedengpon. Bang 200 sose AASA klembang lapen kacherapdun atum chingrum pen ardi pidunsi kachesong along ase angtong pathedun rinti. Labangso kachesong along AASA amaiphu Sunil Dungdung pen Samuel Tirkey atum pherangke atum aphan kethanpon ke Assam lapen Karbi Anglong arlo kedo Adivasi akhei atum aphan ST ajakong pipon nangji. Adivasi akhei atum aphanta kethirthip longle apatta pipon nangji. Prapjin pen Adivasi akhei atum aphan sa abiri along arnivang kachongdat anam pabat nangji. Lapen prapjin pen Adivasi Satellite Autonomous Council kipiponvekji aputhaksi labangso kachesong asai dengpon nangkoklo pusi klardak pen pachinipon. Kachesong ponbom apor ahut AASAA asongjapo atum kaningje ponthu ateng ke AASAA atum pen non amat ke ingsamjin pensi chesong ponbomlang. Lasi arpu kedo Bokajan MLA Doctor Numal Momin ahin pen alanglitum akemang aputhak angsong kangni atum along alam palesi chingvai pon nangji. Jongsi thekthe pulote kevangji MLA election ahut ke matha nangkok pu puta pherangke atum athengno nangpachinidun. কোনো এটা সমস্যা বিধানসভাত সি মাত মতা নাই, এইটো মই ডাঠি ক'ব বিচাৰিম। যদি শীঘ্ৰে ডক্টৰ মমিন যদি পুনৰ নিৰ্বাচিত হ'ব বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ সমস্যাবিলাক শীঘ্ৰে বিধানসভাত মাত মাতিব লাগে, অনা-কাৰ্বি সমস্যাবিলাক মাত মাতিব লাগে আৰু উন্নয়নমূলক কাম কাজবিলাক কৰিব লাগে। অন্যথা ৰাইজৰ লগত মই আছোঁ, ৰাইজে যদি কয় বোলে ন' ST ন' ভোট, মই ক'বলৈ বাধ্য হ'ম। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Arkoi niphai 26 arni Road Safety Week aroi pen pacheton ponsi tovar gari motor kevek nangji aron atang pen danglok kachere nangji aputhak Satgaon tovarpi along cheroktok asai dengpon. Public Works Department ahin pen kepatirpipon bangso National Road Safety aroi along PWD asaikam atum gari kevek nangji aron atang pen danglok kachere nangji aputhak chethan chimumpon. Bangso ahut Han Lokrok LAMPS Chairman Member Terang pen kongchunbang Mohan Pator atum pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. PWD asaikam atum pen pherangke angno nangkapachinidun ke kedamtang aningkan an sitame tovar along gari motor kevek atum kachere kave kachelangkrang pen ajok penang an apran kedam nangbatbomsi theklong. Lasi rat aphan tovar along ketok arjan kedo-an tame chini nangji pu nelitum than pachetakpon pangchengsi National Road Safety Week 2021 amen pensi nelitum PWD Vothatlangso Road Division Dongkamukam pen klempon pangchenglo. তেতিয়া যোনজন মানুহ যেতিয়াই যেনেকাই আহক, ৰাস্তা যাতে মানে ইউজ কৰোঁতে যাতে কোনো মানুহৰ যাতে কোনো ৰকম ক্ষতি নহয়, সেইটোৱে পথ সুৰক্ষাৰ মানে মেইন অবজেক্টিভছ। আৰু এইটো কাৰণে বিভিন্ন ৰকমৰ আপোনাৰ ট্ৰেফিক চাইনেজ, ৱাৰ্ণিংছ এনেকা আমি ইউজ কৰোঁ। তো প্ৰত্যেকটা চাইনেজ আৰু ৱাৰ্ণিঙৰ এইবিলাকৰ মানে বিষয়ে মানুহে যদি জানে, তেতিয়াহ'লে তেওঁ ৰাস্তাখন এটা ৰেগুলেটেড ৱেত মানে ইউজ কৰিব পাৰিব। যদি ৰাস্তাখন ৰেগুলেটেড আৰু যিটো ট্ৰাফিক ৰুলছ, এইটো অবে কৰি পেলাই যদি কোনোবাই ইউজ কৰিব পাৰে, তেতিয়াহ'লে তেওঁ নিজেও ছেফ থাকিব, আনকো তেওঁ ছেফ ৰাখিব পাৰিব। Bangso asai kedeng un ahut Sadak Suraksha, Jeevan Suraksha pu athepi enponsi cheroktok asai dengponlo. Dongkamukam Executive Engineer Abhijit Shome pen Assistant Engineer Deepak Das pen kaningje ateng ke kedamtang an ke traffic police atum pensi labangso cheroktok asai klemponchot. Bonsitame non pen abang ke PWD asaikam penta kevangji achiklo an ke labangso cheroktok asai rat aphan pachiniponbompo puta pherangke athengno nangpachinidun. এইটো অবজেক্টিভৰ ওপৰত বেছ কৰি পেলাই এই awareness campaign. Awareness কেম্পেইনটো আগতে সপ্তাহত এক, গোটেই বছৰতে এক সপ্তাহৰ কাৰণে হৈ আছিলে। এইটো বছৰতে 2021ত এটা এক মাহৰ কাৰণে এইটো দিয়া হৈছে। আগতে যোনটো এৱাৰনেছ আপোনাৰ পুলিচে মেইন পাৰ্ট লৈ আছিলে, এতিয়া এৱাৰনেছতে মানে ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু জেনেৰেল পিপুল মানে চিটিজেনছ চবক মানে এণ্টেংগল বেছি কৰিবলৈ এইটো মানে ব্যৱস্থা লোৱা হৈছে। Rong throksi pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Khatkhati Police Station angkang Lahorijan Karbi Anglong Autonomous Council Midu Kirung adonri adung kedo sa abiri mate Nirmal Tea Estate along aron re pen kikim ahem sa abagan klembang atum thurpaksi hem kipridam. Halaso ahavar kedamtang penang aningkan malom pen Mohammad Salim Uddin lapen Mohammad Kayum Talukdar atum banghini joijoi pen sa abagan alongle anut anut aphan chojor chonghubomsi non ke tovar akung mate sa bagan alongle along hem kimprek anpinlo. Bangso aputhak arjulongsi kedamtang ningkan 2020 aningkan ahut ta bagan asor damsi lahai ahem pridamlo. Bonta nini nithom aphi lote laso adim puthot hem nangkimthu plir titi. Lahai alam aputhak Khatkhati Police atum aphan thanlo lapen lamhoi ta pisi ni 15 angbong kacheterekji aphan apor pilo. Bonta police atum thangnat asai ta dengmangvelang. Lason thakthaksi chiklo jonthom aphi non puthot laso adim hem kekimplir theklongsi patumi lethot ta hum 15 sose ahem bagan asor dampaksi pridam thu nangkok. Bangso aputhak Khatkhati Police aphan puthot than pachini thulo lapen police atum ta puthot lamchak chipidun thulo. Lapuson apor ahut sa abagan klembang atum pen kaningje pon atengke aphong aphong joijoi pen longle chojor kanghu abangphu mate land mafia Salim Uddin pen Kayam Talukdar atum banghini aphan police atum nep ingnang veksi adai areng en pen hem kangsam thapthot nangji pusi kehang paso pon rinti. আজিৰ ঘটনাটো হৈছিলে কি, যিটো এজন মানুহ আছে চেলিম উদ্দিন, land mafia, সি মানে বাগানৰ মাটি দখল কৰি আৰু সি বিক্ৰী কৰি থাকে। নতুনকে আমাৰ এটা অৰ্ডাৰ ইছ্যু হৈছিলে, এই অৰ্ডাৰটোকে ভায়লেশ্যন কৰিছে। এইকাৰণে আমাৰ ৰাইজে গৈ পেলাই আজি বাগানৰ যিমান আমাৰ কৰ্মচাৰী আছিলে, এইকেইটা গৈ পেলাই চব ভাঙিলে। এই হেৰি কি কয় আপোনাৰ, অৰ্ডাৰটো ভায়লেশ্যন কৰাৰ কাৰণে। আৰু সি বাৰে বাৰে এনেকুৱা কৰি থাকে। আমাৰ ডিমাণ্ড আছে যে চেলিম উদ্দিন আৰু এইটো কায়ুম তালুকদাৰ, লেণ্ড মাফিয়া দুইজন আছে এই লাহৰিজানত, সিহঁতক এৰেষ্ট হ'ব লাগে, পুলিচে এৰেষ্ট কৰিব লাগে, জেলত পঠাব লাগে। পুলিচে কি কৈছে? পুলিচে বাৰ বাৰ এচুৰেঞ্চ দিয়ে, আমি এৰেষ্ট কৰিম, এৰেষ্ট কৰিম, কিন্তু আজিলৈকে আমি দেখি পোৱা নাই তাক এৰেষ্ট কৰা। এতিয়া কেতিয়া এৰেষ্ট কৰে? খালি এৰেষ্টহে কৰিম বুলি কৈছে। আজিও এচুৰেঞ্চ দিছে যে অৰ্ডাৰটোকে ভায়লেশ্যন কৰিছে, সেইকাৰণে আমি এৰেষ্ট কৰিম, প্ৰতিশ্ৰুতি এটা দিছে, কিন্তু এতিয়া ছাকচেছ হ'ব নে নহ'ব আমি ক'ব নোৱাৰো। কিমান ঘৰ বনাই লৈছে তেওঁলোকে? সি কমচে কম 12-15টা ঘৰ বনাই লৈছে পুৰা বাগানৰ ভিতৰত। চাহ গাছ কাটি ঘৰ বনাই থাকে বাৰে বাৰে। সেই ঘৰ বনাই, যোৱাবাৰো এটা ঘটনা হৈছিলে ডাঙৰকে, এই সময়তে আমি ভাঙি দিছিলো তাৰ, কিন্তু এইবাৰ আকৌ ৰাইজে আমাৰ মানা নাই, ৰাইজে গৈ পেলাই চিধা আজিও ভাঙিছে তাৰ ঘৰটো। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.